Épître 114, 1772, à Arras. Toujours amis des vers et du diable poussé, au rigoureux boileau j'écrivis l'an passé. Je ne sais si ma lettre aurait pu lui déplaire, mais il me répondit par un plat secrétaire, dont l'écrit froid et long, déjà mis en oubli, ne fut jamais connu que de l'abbé Mably. Je t'écris aujourd'hui, voluptueux Horace, à toi qui respiras la mollesse et la grâce, qui, facile en tes vers et gai dans tes discours, chanta les doux loisirs, les vins et les amours, et qui connut si bien cette sagesse aimable que n'eut point de Quino le rival intraitable. Je suis un peu fâché pour Virgile et pour toi, que, tous deux nés romains, vous flattiez tant un roi. Mon Frédéric, du moins, né roi très légitime, ne doit point ses grandeurs aux bassesses du crime. Ton maître était un fourbe, un tranquille assassin. Pour voler son tuteur, il lui perça le sein. Il trahit Cicéron, père de la patrie, amant incestueux de sa fille Julie, de son rival Ovide, il proscrivit les vers, et fit transir sa muse au milieu des déserts. Je sais que prudemment ce politique Octave payait le rançon d'un plus adroit esclave. Frédéric exigeait des soins moins complaisants. Nous soupions avec lui sans lui donner l'encens. De son goût délicat, la finesse agréable faisait, sans nous gêner, les honneurs de sa table. Nul roi ne fut jamais plus fertile en bons mots contre les préjugés, les fripons et les sots. Maupertuis gâta tout, l'orgueil philosophique aigrit de nos beaux jours la douceur pacifique. Le plaisir s'envola, je partis avec lui. Je cherchai la retraite. On disait que l'ennui de ce repos trompeur est l'insipide frère. Ouais, la retraite pèse à qui ne sait rien faire, mais l'esprit qui s'occupe y goûte un vrai bonheur. Tibur était pour toi la cour de l'empereur. Tibur, dont tu nous fais l'agréable peinture, surpassa les jardins vantés par Épicure. Je crois Ferné plus beau, les regards étonnés, sur son vallon fleuri doucement promené, dans la mer de Genève admire l'étendue. Les Alpes de loin, s'élevant dans la nuit, d'un long amphithéâtre enferme ses coteaux, où le pampre en feston rit parmi les ormeaux. Là, quatre états divers arrêtent ma pensée. Je vois de ma terrasse, à l'équerre tressée, l'indigent savoyard, utile en ses travaux, qui vient couper mes blés pour payer ses impôts. Des riches, je ne vois les campagnes brillantes, des Bernois valeureux, les cités florissantes. Enfin, cette comté, franche aujourd'hui de nom, qu'avec l'or de Louis conquis le grand Bourbon, et du bord de mon lac à tes rives du Tibre, je te dis, mais tout bas, heureux un peuple libre. Je les suis en secret dans mon obscurité. Ma retraite et mon âge ont fait ma sûreté. D'un pédant donné ici, j'ai confondu la rage. J'ai ri de sa sottise. Et quand mon ermitage voyait dans son enceinte arriver à grands flots de son divers pays les belles, les héros, des rimeurs, des savants, des têtes couronnées, je laissais du vilain les fureurs acharnées hurler de voix rauque au bruit de mes plaisirs. Mes sages voluptés n'ont point de repentir. J'ai fait un peu de bien, c'est mon meilleur ouvrage. Mon séjour est charmant, mais il était sauvage. Depuis le grand édit, un culte inhabité, ignoré des humains dans cette triste beauté, la nature y mourait, je lui portais la vie. J'osais ranimer tout. Ma pénible industrie rassembla des colons par la misère épars. J'appelais les métiers qui précèdent les arts. Et, pour mieux cimenter mon utile entreprise,
J'unis le protestant avec ma sainte église. Toi qui vois de même œil frère Ignace et Calvin, Dieu tolérant, Dieu bon, tu bénis mon dessein. André Ganganelli, ton sage et doux vicaire, sait m'approuver en roi s'il me blâme en Saint-Père. L'ignorance en frémit, et Nonote hébété s'indigne en son taudis de ma félicité. Ne me demande pas ce que c'est qu'un Nonote, un Ignace, un Calvin, leur cabale bigote, un prêtre, au roi de Rome, un pape, un vice-dieu qui, deux clés à la main, commande au même lieu où tu vis le Sénat aux genoux de Pompée et la terre en tremblant par César usurpé. Au champ élysien, tu dois en être instruit. Un siècle descendu dans l'éternelle nuit, ton dit comme tout change. Et par quel sort bizarre, le laurier des Trajan fit place à la tiare. Comme ce fou d'Ignace, étrié dans Paris, fut mis au rang des saints, même des beaux esprits. Comme il en déchut, et par quelle aventure, nous vint l'abbé Nonote après l'abbé de Pure. Ce monde, tu le sais, est un mouvant tableau, tantôt gai, tantôt triste, éternel et nouveau. L'empire des Romains finit par Augustule. Aux horreurs de la fronde a succédé la bulle. Tout passe, tout périt, hors ta gloire et ton nom. C'est là le sort heureux des vrais fils d'Apollon. Tes vers en tout pays sont cités d'âge en âge. Hélas, je n'aurai point pareil avantage. Notre langue un peu sèche et sans inversion peut-elle subjuguer les autres nations? Nous avons la clarté, l'agrément, la justesse, mais égalerons-nous l'Italie et la Grèce? Est-ce assez en effet d'une heureuse clarté? Et ne pêchons-nous pas par l'uniformité? Sur 20 ans différents, tu sus monter ta lyre. J'entends ta lalagée, je vois son doux sourire. Je n'ose te parler de ton Ligurinus, mais j'aime ton mécène, Iris de Catius. Je vois de tes rivaux l'importune phalange, sous les traits redoublés enterrés dans la fange. Que pouvaient contre toi ces serpents ténébreux? Mécène et Pollion te défendaient contre eux. Il n'en est pas ainsi chez nos Welches modernes. Un vil tas de grimaud, de rumeurs subalternes, à la cour quelquefois trouver des prôneurs. Ils font dans l'antichambre entendre leurs clameurs. Souvent, en balayant dans une sacristie, ils traitent un grand roi d'hérétique et d'impie. L'un dit que mes écrits, à cramer bien vendus, ont fait dans mon épargne entrer 100 000 écus. L'autre, que j'ai traité la jeunesse de fable, que je n'aime point Dieu, mais que je crains le diable. Soudain, frère, on l'imprime, et l'avocat marchand prétend que je suis mort et fait mon testament. Un autre, moins plaisant, mais plus hardi faussaire, avec 2 faux témoins s'en va chez un notaire. Au mépris de la langue, au mépris de l'art, rédiger mon symbole en patois savoyard. Ainsi, lorsqu'un pauvre homme, au fond de sa chaumière, en dépit de Tissot, finissait sa carrière, on vit avec surprise une troupe de rats pour lui ronger les pieds et se glisser dans ses draps. Chassons loin de chez moi tous ces rats du Parnasse. Jouissons, écrivons, vivons, mon cher Horace. J'ai déjà passé l'âge où ton grand protecteur, ayant joué son rôle en excellent acteur, et sentant que la mort assiégeait sa vieillesse, voulut qu'on l'applaudît lorsqu'il finit sa pièce. J'ai vécu plus que toi, mes vers dureront moins. Mais au bord du tombeau, je mettrai tous mes soins à suivre les leçons de ta philosophie, à mépriser la mort en savourant la vie, à lire tes écrits pleins de grâce et de sens, comme on boit d'un vin vieux qui rajeunit les sens. Avec toi, l'on apprend à souffrir l'indigence,
à jouir sagement d'une honnête opulence, à vivre avec soi-même, à servir ses amis, à se moquer un peu de ses sots ennemis, à sortir d'une vie ou triste ou fortunée, en rendant grâce au Dieu de nous l'avoir donné. Si lorsque mon pouls, inégal et pressé, faisait peur à Tronchin, près de mon lit placé, quand la vieille entrepose, aux humains si sévères, approchait ses ciseaux de ma trame légère, il a vu de quelle heure je prenais mon congé. Il sait si mon esprit, mon cœur était changé. Hubert me faisait rire avec ses pasquinades, et j'entrais dans la tombe au son de ses aubades. Tu dus finir ici, tes maximes, tes vers, ton esprit juste et vrai, ton mépris des enfers, tout me surcorasse et mort en honnête homme. Le moindre citoyen mourrait ainsi dans Rome. Là, jamais on ne vit monsieur l'abbé Grisel, ennuyé un malade au nom de l'Éternel. Et, fatiguant en vain ses oreilles lassées, troublé d'un saut effroi ses dernières pensées. Voulant réformer tout, nous avons tout perdu. Quoi donc? Un vil mortel, un ignorant tondu, au chevet de mon lit viendra, sans me connaître, gourmander ma faiblesse et me parler en maître. Ne suis-je pas en droit de rabaisser son ton en lui faisant moi-même un plus sage sermon? À qui se porte bien qu'on prêche la morale? Mais il est ridicule en notre heure fatale d'ordonner l'abstinence qui ne peut manger. Un mort dans son tombeau ne peut se corriger. Profitons bien du temps, ce sont là tes maximes. Cher Horace, plains-moi de les tracer en rime. La rime est nécessaire à nos jargons nouveaux, enfants demi-polis des Normands et des Goths. Elle flatte l'oreille et souvent la césure plaît, je ne sais comment, en rompant la mesure. Des bourreurs pleins de sens, le lecteur est charmé. Corneille, Despréaux et Racine ont rimé. Mais j'apprends qu'aujourd'hui Melpomène propose d'abaisser son cothurne et de parler en prose.